Tabukni jorabo rungsrungnai rokni Yago Bijab Swikong koroi Yago Twijak Twijak Botol Yago Twijak da Silai Batham Abahaino Koksilchakha Silchalaika Sunamura DYFI Sunamura Division Committee ni Luaji Mumbai Yago DYFI ni banati Himbotok Rally Khlai Khaduma Funuklaika Himbotok Rally Khlaipai mani Yagulo Kothumung Banda Khlaika Shanmung Bekar Rokno Samong Rinani Botol laimong rompre sopre khlaimong rok muthaknani tei phekjnai manikhonai baniya yaktun chalaimani rok kasunani লুটপাট khlaimong rok kasunani কাঠালিয়াতে আজকে আপনাদের কর্মসূচি কি? আজকে আমাদের ভারতের গণতান্ত্রিক যুব ফেডারেশনের রাজ্যব্যাপী 4 দফা দাবির কর্মসূচির অঙ্গ হিসাবে আমরা আমাদের এই কাঠালিয়া বাজারে এবং নিদয়া কাঠালিয়া দুটি অঞ্চলের যৌথ উদ্যোগে আমাদের কাঠালিয়া বাজারে একটি মিছিল এবং পথসভা সংগঠিত হবে। আমাদের এই মিছিল এবং দাবির মধ্যে রয়েছে আমাদের রাজ্যে বেকার যুবদের কর্মসংস্থান। রাজ্যের বিজেপি সরকার বেকার যুবদের সামনে যে প্রতিশ্রুতি কর্মসংস্থানের জন্য রেখেছিলেন তার ধারে কাছেও তারা পৌঁছতে পারেননি। বেকার যুবদের সামনে প্রতারণা করছে বিজেপি। এছাড়া এই রাজ্যে নেশার এক রমরমা প্রাদুর্ভাব চলছে। এই নেশা বন্ধের জন্য আমরা ডিওএফআই সংগ্রাম করছি, লড়াই করছি। পাশাপাশি রাজ্যের প্রতিদিন খুন, সন্ত্রাস, ধর্ষণ, চুরি, ডাকাতি, ছিনতাই বাড়ছে। এই বিষয় আমরা আজকে এই 3 দফা দাবি সহ আমাদের গুরুত্বপূর্ণ দাবির মধ্যে রয়েছে আমাদের রাজ্যের আইন শৃঙ্খলা একেবারে চরম অবনতি, দুর্নীতির চরম শিখরে পৌঁছে গেছে। এই বন্ধের জন্য 4 দফা দাবিতে আমরা ডিওএফআই আজকে এই কাঠালিয়া বাজারে আমরা মিছিল এবং পথসভা সংগঠিত করতে যাচ্ছি। এই মিছিলে আমাদের এই কাঠালিয়া অঞ্চল এলাকার বহু নতুন যুবতী কমরেডরা এই মিছিলে অংশগ্রহণ করবেন এবং আমরা এই মিছিল থেকে আহ্বান করতে চাই যে সরকার বেকার যুবদের সামনে যে মিথ্যা প্রতারণা করছেন এটা বন্ধ করে বেকার যুবদের স্বপ্নকে বাস্তবায়ন করতে সকল বেকারের যে কাজ এবং কাজের শেষে যে তার কর্মসংস্থান এবং শিক্ষা, স্বাস্থ্য, যে তার মৌলিক অধিকারগুলি যাতে ফিরে পেতে সক্ষম হয় তার জন্য সরকারকে ভূমিকা নেওয়ার জন্য আমরা আবেদন জানাচ্ছি। खुलुमका हसनी लुकुरंगनो नरगनि बागै बेलेखिनो काहाम सेब तुबि फाइका सेन्ट जोसेफ हॉस्पिटल वेस्ट नवाबादी आमतली अगरतला वेस्ट त्रिपुरा हसने फातरा थाया करन्यो हायुं बेरमनि शाकदुक नायकनि सेब नाहारि मानो बेलेखिनो रांकिसा बायनो अ हॉस्पिटल सारब्रुमनो जनरल ओपीडी वो शाकदुक नायजगो अ हॉस्पिटल एक्सरे खि सुतै कफ टेस्ट खयरनि बागै नामसक सेब साक तंगो ते टेस्ट खाय उजागो अ हॉस्पिटल हातिबार थगिनो एबा एवरी वीक नो किसासक चंगजाक सालो बुरंगनि बेमुक नायक्रं एबा गायनेकोलॉजिस्ट सर्जरी यूरोलॉजी ते बुकुं खुंजो तोत्रा नायक्रं डॉक्टर वो फाये शाकदोक नायफेयो ते आबाशिमिया अ सेंट जोसेफ हॉस्पिटल तालबुरम न चेन्नई स्पेशलिस्ट डॉक्टर ऑफ फाये ऑर्थोपेडिक न्यूरोलॉजी ते यूरोलॉजी बेमारगनो फाये नायफेयो आबनो कारिबो अ हॉस्पिटल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी बाय दाल बिदाल बेमारगनि ऑपरेशन फैसिलिटी बो तंगो ते सेपरेट एसी नॉन एसी रूम नावे शाकदुक नाजुगनि सेबो मानथगो हाके ताइता मलेरि तंसिनै फायदि गाहाम हायुं बेमनि शाकदुक सेबमाना निमुसुंखाके एबा तेबसिना मुसुंखाके गंदि तलावो एबा खामाव रजा ककदुक नंबर 7085256702 तेकिसे ककदुक नंबर 9612998562 St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015 and from this humble beginning over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD Monday to Saturday 8 a.m. to 7 p.m. Surgical OPD Sunday 8 a.m. to 10 p.m. Wednesday 2 p.m. to 5 p.m.
Gynec OPD Saturday 4 p.m. to 6 p.m. Ortho and Uro Specialist OPD monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital, digital X-ray, ECG and ultrasonography. And all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, St. Joseph Hospital, Agartala, Omo Kaisa Kaham Hospital, Oro Kaham Treatment Ungo, Operation Facilities Rock Tongo, every month, Chennai Specialist Doctor Hayor Treatment Kaipayo, Kubuni Hospital Lokin Sulai, Oro Kisha Rangbaino, Kaham Treatment Ungo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan Ungo, 24-hour doctor facilities Tongo, Taibo Kaham Kai Shaiman Nani Bagai, Tin Hospital of Hai visit Kalaimano, Hambai.